Prezidente Institutu Nasionál Estatístika relata husi fulan Marsu ne'e, presu kombustivel iha inflasaun porsentu 2.5. Hafoin halo konferénsia imprensa kona-ba índise presu konsumidór ba fulan Marsu tinan ne'e nian, Prezidente Institutu Nasionál Estatístika relata katak, durante fulan Marsu nia laran, presu kombustivel iha inflasaun porsentu 2.5. Ohin Institutu Nasionál Estatístika, Institutu Públiku, Ministériu das Finansas, hala'o lansamentu ba Índise Presu Konsumidores ka Consumer Price Index ba fulan Marsu de 2026. Depois de ita haree dadus ne'ebé mak ohin publika ba fulan Marsu, maibé depois de ita analiza, presu transporte mina mak sa'e liu 2.5%. Hanesan mós ohin aprezenta katak, iha mina transporte mak sa'e, maibé kontributór boot liu maka mina transporte. Ita espera katak iha tempu badak, tanba funu iha Irán afeta kedas ba presu mina ne'ebé maka ha'u hanoin ita-boot sira hotu akompaña asuntu sira-ne'e. Maibé ha'u hanoin mina transporte sa'e afeta ba buat hotu-hotu. Maibé infelizmente fulan Marsu ha'u hanoin seidauk afeta maka'as. Tanba ita, por ezemplu, ita bá halo natar, tratór uza solár. Halo fábrika pupuk uza solár. Buat hotu depende ba mina ne'e. Se kareta atu bá, por ezemplu, kareta husi Dili atu tula ai-han ba Fatumea, Fatululi, ha'u hanoin ita-boot sira imajina. Ha'u hanoin ita mós lakohi ita-nia kompañia lakon. Maibé ita tenke hatene katak presu ne'e sa'e, maibé sa'e razoavel. I ha'u sempre hatete katak inflasaun ne'e sa'e ne'e la'ós iha ita Timor mak ita sa'e, maibé inflasaun ne'e sa'e mai kedas husi nasaun orijen. Prezidente INETL hatutan ba oin INETL sei kontrola no alista mós presu kombustivel iha munisípiu hotu, nune'e bele relata fali ba públiku. Tanba ne'e mak ohin ita publika, ne'e publika secara nasionál, tanba ne'e mak ohin kolega husi Banku Sentrál, nia hakarak se bele ita halo presu merkadu ne'e kada munisípiu. Por ezemplu, ohin katak mina iha Baucau baratu liu, se ita mai to'o fali Dili karu liu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin sujestaun ne'e ohin INETL simu, para atu bele hatene, iha munisípiu ida-ne'e kompara munisípiu seluk, no mós iha munisípiu nia rasik ne'e entre fulan ba Abríl, Marsu ou Fevereiru ne'e ita kompara, i depois ita bele kompara, por ezemplu, ita bele kompara entre Baucau Viqueque, por ezemplu. Baucau Lautém, por ezemplu. Maibé ha'u hakarak hatete ne'e katak, hanesan Lautém ne'e depende la ba bazár be Baucau nian. Tanba sabar-sabar ne'e husi Baucau ne'e mak ba fa'an sasán ba, ida-ne'e ita, hanesan Lautém ne'e depende la ba Baucau, ne'e? Portantu ida-ne'e mak ha'u hanoin ita klaru ne'e. Tanba iha antes ne'e ita halo de'it CPI ka Índice Preço Consumidor iha munisípiu hitu. Por ezemplu, hanesan Lautém la presiza, Viqueque la presiza, tanba sira depende la ba Baucau. Maibé tanba nesesidade ema hotu-hotu husu hakarak kada munisípiu iha ninia Índice Preço Consumidor, entaun prontu ami bele hotu. Tanba hanesan, por ezemplu, Aileu, Likisá, depende liu mai Dili, la sala. Portantu ida-ne'e mais ami mós servisu tuir ba ezijénsia husi ita-nia konsumidór sira hakarak halo sá, ami bele halo tuir buat sira-ne'e para atu bele kada munisípiu mós kontrola, entre munisípiu besik mós kontrola para labele munisípiu besik malu la, ida presu maka'as liu, ida presu tun liu. Tuir dadus kona-ba índise presu konsumidór ne'ebé GMN asesa katak, presu mina transporte iha fulan Marsu tinan ne'e, presu ba gazóleu iha semana dahuluk to'o semana datoluk, iha dolar 1 sentavus 40, no iha semana ikus fulan Marsu nian, sa'e ba dolar 1 sentavus 55, no presu gazolina iha semana dahuluk to'o semana datoluk, dolar 1 sentavus 23, no iha semana ikus fulan Marsu nian, sa'e ba dolar 1 sentavus 42. Octaviana Isidoro, Romualdo Neves, GMN.